Di nga na, love. Lexi Okay, Rose, okay, wait. And dance, alo, and turn around. Di ko ma- Ha! Wa mailan, wa mailan. Wait. Wait. And go! Dai. Ay, yung layo ah. Mga sabaan. Ba ni Tokyo? Ben, trap the ball. Gimme. Drop it, Cookie, Trap Tupi. it, Tofi. Trap it. Yeah. Trap it. Okay, trap it. Drop ba? Tig ulo eh. Daligin siya, yung gikap. Yung kapakapahan eh. And dance. Keep quiet, Lex. And dance. And turn around. Dakaw. Nailan. And dance. Ay. And dance. Tufi, dali. Tufi. Kau sarang dance. Dance and turn around. And dance. And turn around. Tabaan, flex eh. Good job, Cookie. Very good girl. Giuhaw na. Kami sige tanaw ni dira. Tupi. Abang na pugkag na langgam. And dance and turn around. Wala pa mo kapuya. Ano ito na itsura mo perti kadaghan na si mong naong. Nabuo po si Lexi. Mayan kay Lexi kay dali rasud layon kiri kay dugay kay kulot. Oh. Gahi. Ta. Katsir ka. Come on, Lexi Rose. Come on. Bring it here, bebe. Take a rest. Gabi ito mag-aso sa kuano. Pang-uhaw ang mga diwindi. Nana po daw nang ilapot ng basba. Hangtod karon? Dapat ba na pamasura uma siguro ni unjang gabi.